Ukrainada studentler ve yuqarı sınıflarda talebeler içün media oqumışlıq mektebi meydanğa ketirildi. 10 kün devamında münderice yaratmaq ve, eñ esası, sahte malümatnı aqiqattan farq etmek ögrenecekler. Birinci derste mühbirimiz bulundı. Bu, YouTubeta yayınlağan sahte haberlerden soñkisidir. Sabıq Kiyev turaq hadimi Yevgeniy Tütin, şimdi ise Baykonur lağaplı cenkçi, babası ukrain tarafdarı olğanı içün asıl öldürilgen soñ cenkleşmek ketti. Özüni ise Kiyevde Avromaydan vaqtında Putin dep soyadını aytqan soñ uruldı. Закинули меня в машину с завязанными глазами. Közlerimi baylap, maşnağa oturttılar. Kim olğanını tanımaq kerek. Belgi yañlış, başqasını aldıq, dep laflar yürüte ediler. Soyadım Putin, dep ayttım olarğa. Soñ urmaq başladılar meni. Putinni aldıq, dep qıçıra ediler. Sahte malümatnı aqiqattan nasıl etip farq etmekni media oqumışlıq mektebinde ögretile. O, Kiyevde iyül ayında açıldı. Bugün diñleyicilerde birinci dersleri. Darya er türlü malümatnı talil etmege tırışa, onıñ içün oña bu dersler kerek. Для любой современной профессии. Şimdi er türlü zemaneviy zenaat içün media oqumışlıqta yahşı seviyede bilgiler olmaq kerek. Jurnalistika esaslarını bilmek, piar, idarecilikte mustaqil olmaq, öz metinlerniñ müellifi olmaq kerek. Очень необходимо сегодня иметь Bu programmanı, misal olaraq, UATV telekanalına ziyaretinen toldurmaq isteymiz. Bugün media nasıl etip çalışqanını köstermege isteymiz. Bütünley yañı çetel yayınlavı multimedia platforması 2015 senesi nasıl etip meydanğa ketirildi ve onıñ esas maqsadları nasıl. Gençlerni kütleviy haber vastalarındaki işlerde olğan itiatlarğa nufuzlı jurnalist, rejissör, operator ve tele radio alıp barıcıları ögretecek. Мы будем пытаться помогать им создавать контент. Biz olarğa münderice yaratmaq yardım etecekmiz. Bütün 10 ders devamında esas maqsadımız keyfiyetli münderice yapmaqtır. Bu video, metin ya da eyi bir fotoresim ola bilir. Oquş bitkeninde eñ eyi studentler televizion, radio, matbuat haber vastalarında ve saytlarda özüni sınap baqacaqlar. Inessa Zanina, İgor Karkadım, UATV.